Allinchamusqa kachunku pichu chimparimunku kay kanalman imaynalla kashankichis llaqtamasis runamasis noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa Los Jaivas nisqata imarayku kay suscriptor Carlos Adrián nisqa mañarimun uj takiy kay takiy runasmanta chayta uyarikusun qhawarikusun. Chantapis mañayman tukuy kay runamasis kay suyu Chilemanta qhelqarimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runasmanta takiymantawan. Chayman hina chay yachay hap'ikusun umanchispi. Kunan parlarisa Castilla qallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo a los Jaivas a petición del suscriptor Carlos Adrián. Por él vamos a ver y escuchar una de sus canciones de los Jaivas. También pedirles a todos los hermanos chilenos que comenten todo, todo, absolutamente todo con respecto a los Jaivas y a la canción. Así vamos a tener buena información y también la gente que coincida con este vídeo tendrán buena información y tendrán más ganas de conocer a los Jaivas. Vamos a escuchar la canción Litoraleña, en quechua, Litoraleña nisqa. Y como siempre, lo que yo entienda, sienta o piense con respecto a la canción, voy a comentar. Así también ustedes comenten todo lo que entiendan o lo que sepan de la canción o por qué, cómo se creó todo eso en la caja de comentarios. Qankunapi llaqtamasis uyarispa qhawarispa mana uyarillanchis qhawasunchis ari mana video kanchu rimaylla chayta uyarisun chayman hina qankuna ima yachaytachus t'ukunkichis chayman hina qhelqamuychis ari chayta noqa ñawirisa chanta qhelqamusqaykichis kunan qallarina uyariy kay takiyta. Hijos de la tierra. Pachamamamanta churisnin sería, ¿no? Ya anteriormente habíamos escuchado algunas canciones de este álbum, Hijos de la Tierra, Pachamamamanta Churisnin, eso es lo que quiere decir en quechua. Si ustedes se ven el álbum, la portada del álbum, se ve la tierra, el espacio, todo es como la creación, y es la creación de todo lo que es Hijos de la Tierra, porque vivimos dentro del planeta y veremos qué es lo que nos van a interpretar en esta canción, la litoraleña, perdón. Y espero que ustedes también lo que sientan realmente expresen. Noqani llaqtamasis unayña sina kay álbummanta qhawarerqanchis uyarerqanchis takiykunasta. Chayman hina qankuna ñawrisankichis Pachamamamanta churisnin nin. Imarayku kay llimp'i qhawasankichis imaynachus hallp'a, imaynachus uywakunas, imaynachus hanaq pacha, tukuy ima rikukamusan, ch'askas, tukuy ima. Chayman hina ichapis kay takiy kallanmantaq kay Pachamamaman, Ma yachanchischu, imarayku kay Pachamama ukhupi noqanchis kawsarisanchis. Kunan uyarina. Guitarra eléctrica, ¿no? De pronto, engañados como el hombre, los animales despiertan. No sé por qué esta canción me hace recuerdo a la película Avatar, porque dice, los animales despiertan todas las vegetaciones, todo, todo, no solamente los animales, también algunos hermanos de algunas culturas están siendo afectadas porque otras personas afectan su hábitat con todo lo que están haciendo. Y me hace recuerdo a la película Avatar, no sé si ustedes lo han visto. En esa película donde todas las culturas han sido afectadas por hombres que estaban interesados en un mineral. En ese momento todas esas tribus, más que todos los avatares, tenían una conexión con la madre tierra, tenían una conexión con los animales, al mismo tiempo que los animales se defendían cuando todavía no sentían esa invasión, ¿no? Pero cuando han sentido todos los animales, la vegetación y las culturas que vivían en ese planeta, se unieron tanto animales, tanto vegetación, tanto los seres que vivían en esa cultura, se unieron para luchar, para defender. ¿Eso qué quiere decir? Mientras nosotros destruyamos nuestro entorno, nuestro hábitat, no va a haber vida. Eso es lo que entiendo con esta canción. No sé si ustedes entienden lo mismo, pero ya saben, como siempre, yo digo lo que pienso. Noqanini llaqtamasis, ichapis qankuna qhawankichis uj hatun videopi uj película. Imaynatachus chay peliculapi karqa uj runas sutichasqa avatar nisqa. Chaykuna chay suyunkuman rirqanku wakin runas waj suyusmanta mask'aj uj rumita hina. Chayman hina aparqanku hatuchis maquinasta hina khuchunankupaq sach'asta chanta t'oqosta ruwanankupaq hallp'a ukhupi tukuy ima ruwarqanku. Chayman hina runaqa kay pachamamawan sumaq apanakuq kanku. Imaynatachus parlarikunku wañuqtin uj wawan, uj runamasin, imaynatachus wañuchiy munanku uj uywakunata, chayman hina parlakuq kanku sumaqta. Chayman hina chay wakin runas hamunku hawa suyusmanta maqanakuy munanku chay rumirayku. Chayman hina uywakunas, sach'as, runas tantakurqanku chay hallp'ankuta kallpawan maqanakuspa hark'arikunankupaq. Imarayku mana wañuchinankupaq hallp'ankuta. Wañuchinkuman hallp'anku chayqa paykuna chinkakunkuman karqa. Chaypi tukuy suyus tantakurqanku chay runas atipanankupaq. Atipanku. Imarayku chayta nini? Kay pachapi imaynatachus wakin runas wañuchishanku kay hallp'ata. Wañuchinqa chayri mana ima kawsay kanqachu. Ni noqanchispis kawsasunchu. Qhasilla kanqa. Chayta yuyarichiwan may yachanichu imaraykuchus ichapis takiy uyarispa yuyarini. Kunan uyarinallapuni. Sueñan el canto de otras vidas. Las cigarras repiten claro la noche que se hizo el mundo. Desde que les decía que hablan de la creación, de cómo todos despertaron a una vida. Esperemos que en algún momento también nosotros despertemos a una mejor vida. Porque con todo lo que está pasando en este mundo, no sé si habrá una mejor vida. No sé. No sé por qué siento tristeza. La guitarra, la mezcla de esas canciones me hace viajar a lugares así, áridos, sin vida, sin nada. No lo sé por qué. Es mi sentir, ¿no? Y ustedes también espero que sientan lo que ustedes quieran, no sé, sentir o imaginar, no lo sé. Noqa nini llaqtamasis kay imaynatachus takimuni sach'aspis uywakunapis jatarinku kawsayman, ichapis noqanchis uj pachapi jatarisunman tukuy uj sumaq kawsayman. Mana yachanichu, ichapis mana. Imarayku kay kawsaypi mana kasanchu sumaq kay pacha mama onqosqa karisan. Chayman hina umaypi phawasaymanpis hina wak suyuspi ch'aki suyus qhawani, mana imapis kanchu, ñapis waqayniy lluqsirimun. Mana yachanichu imarayku, ichapis llakikuni, chayraykuchá kunan uyarikunallapuni. Pueblos del misterio, tierras escondidas, gente del silencio, continente perdido. ¡Uf! ¡Qué subidón! Claramente habla, ¿no? Como de una mujer litoraleña. Es como decir madre tierra, hijos de la madre tierra. Por algo es el título del álbum de este disco. Disco, vinilo, como ustedes CD, como ustedes quieran llamarlo. La tierra es una mujer, ¿no? La vida. Se la estamos quitando. Estamos avanzando a matarla por las entrañas, arrancando todo lo que tiene. Qué malos hijos somos, ¿no? ¿A ustedes les gustaría que les quiten a sus hijos? ¿Verdad que no? Qué dolor. Así mismo siento ahora mismo un gran dolor. No solamente al oír la canción, sino siento un gran dolor por todo lo que pasa en esta madre tierra. Noqanini llaqtamasis qankuna uyarisankichis. Litoraleña nisqa kay taki imarayku Pachamama warmi qankuna yachanki imarayku kawsayniyuq kay pacha. Noqanchistaq wawasnin churisnin kanchis, chay churisnintaq chay hina saqraman tukunku qullqirayku. Kay ukhunmanta pacha sik'imirapis hina mikhusanchis tukuymanta, chayman hinataq wañusan. Ichapis chayraykus tukuy ima kay pachapi karisan chay hina llakipi wakinkuna kawsanku. Ma yachanichu, qankuna imata t'ukunkichis, kunan qhawarina. No sé qué decir. Solamente me aguanto. Me aguanto porque son canciones que quizás para muchos no tiene sentido, pero para mí sí, porque simplemente escuchar y automáticamente que te broten las lágrimas es por algo. No sé ni qué decirles. Quizás para muchas personas esta canción representa muchas cosas. Para mí representa una agonía de la madre tierra. Y todo este tiempo he estado escuchando canciones más o menos que hablan lo mismo, casi similar, tanto artistas de hace años como artistas contemporáneos. No sé, no sé, ustedes digan, pero me duele. Noqani llaqtamasis, ma yachanichu imaraykuchus waqani. Ichapis llakikuni uyarispa kay takiyta. Imarayku, imatas ruwasanchis? Manachu kawsakuy qhasi kaspa atisunman? Mana yachanichu imaraykuchus kay sunquy llakikun. Chantapis nini, ma kay takiy runasllachu hina takimunku. Tukuy laya takiy runas, tukuy laya suyusmanta takimunku. Llakipi kay pachamamarayku. Ichapis qankunapaq mana kay takiy nima niy munanchu, noqapaq niy munan. Imaynatachus hallp'a wañusan, imaynatachus kay pachamamanchis mañakamusan, yanapawaychis nispa, noqanchistaq astawan wañuchisanchis. Uyarinaya. Pueblos del misterio, tierras escondidas, gente del silencio, continente perdido. Puedo decir, soy así. Me duele cuando quizás me llega a lo más profundo de mi ser las canciones y me hacen llorar. A veces digo, ¿por qué lloro? Si la humanidad ya está perdida. Pero a veces digo, tengo esperanza, pero no lo sé si estoy en lo correcto o estoy equivocada. Pero, como siempre, voy a dejar el link del canal de los Jaivas para que ustedes vayan a suscribirse, a dar like, a comentar y a compartir con todas sus redes sociales. Así vamos a seguir apoyando a los Jaivas y a todos los artistas. Noqani nillaqtamasis, imatan iman, waqachiwan taki. Ichapis qankuna mana waqankichischu. Ichapis noqa hina kani waqaych'uru imarayku nanawan imaynatachus kay kawsay kawsasanchis. Ichapis nini huk pachapi sumaq kawsay kanqa. Noqallachus hina t'ukuni, qankuna imayna t'ukunkichis, nimunkichisma. Chayman hina saqesaq kay kanalta Jaivasmanta qankuna rinaykichispaq, munani nispa qomunaykichispaq, suscribikamunaykichispaq, qhelqarimunaykichispaq, chaskita hina apachinaykichispaq, tukuy laya redes sociales niykichisman, chayman hina yanapallasunpuni kay takiy runasta, tukuy takiy runas qhawarisanchis chaykunata. Kunan kay kamalla waj video kama llaqtamasis allin pacha.